Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bulavinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Rhyme. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sambulu vinaka. Se kwengo na Vakaleleka ni noanda itukutuku enambungi ndindai. Saborita kana tambara ni obisa ni rerai esana suli ngalala kini songo na Society for Prevention of Cruelty to Animals merto na kautaliv mai na be manu kede erndo bakalolo mataki mai beir na kene te okay. Tukutuku dingomi mai buana ngusu ni bosa ni tamba ni obisa saborita tambua. Ngoe salamuria na kena dingomi endo ni tukutuku ena noa. Kakawai kina Vakalevu na SPCA ena nona laudhange ka moku bakabitha mai buana keni taukei endo na kuli. Ka otambua nirna bebu kono visa ena nona laki kaumai na manu susu mera laki tango maki kera lako duruma ni bala kukua mai beir na kenre taukei. Sa tubaka takati kona tambana ni buli mena pakabinakataka na rawaka mai beir na ngoni buli ena ambaki ongo. Wambimbi na pasiente ni ngone merna rawata binaka na non rabeta rongi. Ena kiana bagarau mena tegi buna buli ena madao meongo. Sa ker na ministry kibir na bekor ni buli merra relu suba na rawaka era rawata ena ambag saoti. Kana minister Rosie Akbar ningo na bonua merna gaitaka kira maikina ena beka merna rawata ena ambag yongo. Sabi baga na numio Akbar ki beir na ngoni buli kena gas ni buli merna taka bata ena kena sangai ena sasanga ena buku ni rawaka ena non randui korni buli. Sandai buli na mata ni tu ni na yado na ngauna enda sana baga mata utagi kenda kina na leo ni bonua ena kena sa tarubi na baga ngataki ni plastic na kena matangali na single use plastic bag. Bunga sa baga muriti kumai na itubutuba ka na tambana yang raba na bika membaleta na raki bisau ena non ta bonua ni sana labeta talenga na tango maki ni bika ambula tua politikenta na baka tatambu esa membiu libu nando bulitaki ersabanga taga na plastic ka baba kudake ena ado menanga una ena baka tambu talenga kina na kilibu tigo ni tubutuba mende bebuke ena poluti ni raki bisau kanda bebuke ena tango maki ni bika ambulo abulitikenta ena non rana numitelanga na kawa mai muri. Kina gito, bagarita ka usireli mombo endo nandong gito kilai ena nona ngauna, ni nandong nanumi boli na ibagarau ni gito ka kilai kino lotera singa, ka sengai mai lenga walitik ngaongo. Umbombo ke na vida tale, erna bagita bitiko mai ena timi na Red Rock, ena sotsot ni tambandamu sevens, meroko bikina na irongo ke rasinga. Rauta ni tulu sanga bulan daung gito mai na Red Rock ersa mata takauti na timi ni ragabiliwa bitu ni nonto benua kongo na sasanga erto na tomana taliti ngayani ora singa endo ni bibata bulit tomanda ni Red Rock yana bagai tabitiko yana sotsota ni tamba ndamu sevens kana bagai durtiko yana bagarombu kongo mai na rara na Prince Charles mai nandi. Mai dhawe kiri na Vakaleleka ni noanda itukutuku na kene kuri e rano na sema na stiseni na Radio Fiji 1 Kinambula FM ni Vweding Vinaka. Taki errere baki waku ego tani mai eno wenga ngene beba matiri taki menta dobata kaboluta kaborusa Bula, wayawa apini sararane, wayawa malika batelagana. Nama kikira o ena mataka bo. Di ko itiri kali menit me ono kina tini na be mataka. Moniti kina bo rombuka. Bula FM, napa 2 na sere. Na sese ni recho napa 2 eviti.